Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа русуреи аоперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы аинформациа. Ахылаԥшраҭа анапхгара ахаҭарнакцәа, агәырӷьаратә ҭагылазаашьа аҟны аспециалистцәа аҿарацәа адипломқәа рырҭеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа хаҭәааит Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу аҵариурҭақәа ирылгаз Аԥснынтәи арԥарцәеи ҭыԥҳацәеи рыла. Урыстәылатәи Афедерациа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу Краснодартәи ауниверситет аҟны имҩаԥысит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәеи аҵариурҭа анапхгареи, уа аҵара зҵоу Аԥснытәи акурсантцәеи реиԥыларақәа. Аиԥыларақәа рыҟны иазааҭгылан аԥхьатәи аусеицура азҵаареи аҵара зҵоу Аԥснытәи аҿар рҵараҵара шымҩаԥысуа атәы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа аԥхьаҟа иофицарцәа рҟны иҟоу ақәҿиарақәа рзеиӷьаршьеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапхгара рыхьӡала аминистр ихаҭыԥуаҩ асҭац-мазаныҟәгаҩ Едита Ҵнариаԥҳа аԥхьаҟа иофицарцәа храны иҟоу рҵараҵара аҟны ақәҿиарақәа рзеиӷьалшьеит. Урыстәылатәи Афедерациа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу Волгоградтәи академиа иалгаз, ироуз адыррақәеи апрактикеи рнаҩс рыԥсадгьыл ахь иааргеит акыр аҳаҭыршәҟәқәа. Адиплом змоу аспециалистцәа аҵариурҭақәа ирылганы Аԥсныҟа иааз ҳтәыла аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа рҟны русура хацдыркуеит. Ахылаԥшырҭа иаҵанакуа арҵаратә усбарҭа аҟны аԥсшьара мшқәа ыҟам. Асшьатә ԥышәаратә сессиа қәҿиарала ихыркәшаны ашьаустә административ зинқәа, аоперативтә ԥшааратә усура, Аԥсны аҭоурых, аҳәынҭқарратә зини атеориеи рзы ихадоу адыррақәа зауз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр акурсантцәа аминистр Гари Аршба идҵала амаҭәартә практика ахысразы еихшан ақалақьтәи араионтәи аҩныҵҟатәи русқәа русбарҭахь. Аҟәатәи абжьаратә ҷыдалатәи амилициа школ, уажәы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу арҵаратә центр иҟоу, иаԥҵан 1994 шықәса рзы. Ари аҵариурҭаҟны иахьа апрофильтә занааҭдырҩцәа азыҟарҵоит, насгьы рквалификациа аздырҳауеит. Убасгьы аибашьра ацәаҳәагыларатә зыҟаҵара роуеит аҿар. Раԥхьаӡа акәны иара абра акинологцәа рмаҵзура аартын. Амаҵзуратә лақәа арбаратә зыҟаҵарақәа раан хымзтәи аԥышәа ахысра илҵшәаны, арҭҟәацгатә маҭәарқәеи, аҵиаа ахылҵшьҭреи асинтетикатә хылҵшьҭреи змоу арҩашьыгатә маҭәашьарқәеи рыԥшаара ахьынӡарылшо дырбеит. Абра иазгәаҭатәу алақәа зегь досу дара рхырхарҭа ала аԥшаарақәа шымҩаԥырго. Арҵаратә центр адгьылҵакыраҟны алақәа рныҟәаразы иахәҭоу аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵоуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аиҟәшақәа русзуҩцәа аоперативтә маҵзуратә усураҟны алақәа рхы ахьадырхәо ацәгьарақәа раарԥшра аус аҟны даара ицхыраагӡа дууп. Акриминалтә хроника. Ԥхынгәымза 27 рзы аҳнықалақь аҟны инхо, 1984 шықәса рзы ииз Воуба Вадим Витали-иԥа иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Иара хаҭала иеимдараан идбалан 15 патрон зцыз атапанча Глок. Ԥхынгәымза 30 рзы Аҟәа ақалақьтә ӡбарҭа ақәҵарала атәылауаҩ Воуба аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьын. Изакәанымкәа ахымцабџьар амазаареи аныҟәгареи афакт азы аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аилыркаара аҟәша. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа аҳнықалақь Ақырҭаа ихьӡ зху амҩаҟны аҭыԥ змаз атәым мазара аӡара иадҳәалаз ацәгьара аадырԥшит. Ари афакт азы зхаҭарақәа шьақәыргыланы иаанкылоу ҩыџьа зыгәҩара рымаз, 1996 шықәса рзы ииз Маланӡе Денис Роланд-иԥеи, 1992 шықәса рзы ииз Адлеиба Аслан Сосо-иԥеи рҩыџьагьы Аҟәа инхоит. Иаанкылаз реимдараан аоперативтә усзуҩцәа иӡаз аԥарақәеи арԥшӡагақәеи аколлекциатә ԥараҿырԥқәеи рыхәҭак ылган. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаа рганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 158-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Убасгьы ари ацәгьоура далахәын ҳәа зыгәҩара ыҟаз ахԥатәи ацәгьоуҩ ихаҭара шьақәыргылоуп, иаанкыларазы ауснагӡатәқәа рыдыркылеит. Ԥхынгәымза 27 рзы Гагра араион Алаҳаӡы ақыҭан аҭыԥ змаз ақәылараан иҟалаз ауаҩшьра афакт азы аусҭҵаара иацҵоуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭа иаарласны ахҭыс ақәҿыҭразы агәыԥ ҷыдеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аоперативтә гәыԥи русзуҩцәа ирыдыркылаз аусмҩаԥгатәқәа рыбзоураны Бзыԥҭа аҳаблан даанкылан 1992 шықәса рзы ииз атәылауаҩ Сергегиа Беслан Алексеи-иԥа. Иаанкылаз Гагра араион Алаҳаӡы ақыҭан Лермонтов ихьӡ зху амҩаҟны аҭыԥ змаз ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас дыркит. Зыӡбахә ҳәоу аҭыӡҭыԥ аҟны ауп 1961 шықәсеи 1966 шықәсеи рзы ииз хаҵеи ԥҳәыси иахьрықәлаз. Сергегиа данқәылоз имаз абџьар ала аԥшәма хаҵа диеихсит, иоуз ахәра иахҟьаны ахәышәтәырҭаҿы иԥсҭазаара далҵит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аоперативтә усзуҩцәа ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас ирымаз инхарҭа ҭыԥ аимдараан ирыԥшааит хә-патронк зцыз 10 миллиметрак иҟоу акалибр иаҵанакуа револьвер. Иара убасгьы атәылауаҩ Сергегиа инхарҭа адгьыл ҵакыраҟны амилициа аусзуҩцәа илыргеит арҩашьыга злоу аҵиаа аныцәа ашьапқәа. Сергегиа иаанкылара аамҭазы убасгьы идбалан иҵәахны имаз амаҭәашьар марихуана. Гагра араион апрокуратура Беслан Сергегиа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 95-тәи ахәҭаҷ апункт з, ахәбатәи ахәҭа 149-тәи ахәҭаҷи актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷи, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷи актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷи рыла ашьаус каухә ацнаркит. Зыӡбахә ҳәоу ацәгьоурақәа зегьы аӡәы иахьыҟаиҵаз инамаданы ҳазҭоу ашықәс ԥхынгәымза 30 рзы ашьаусқәа зегьы шьаускны иҵан. Уи азин аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион апрокуратура аусеилыргара аҟәша, Сергегиа дырбаандаҩуп. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа ара ирыду изыхәҭоу аӡбарҭақәа шьақәдыргылоит, аусбаратә актқәа закәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Ареспублика амҩадуқәа рҟны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа араионтә ҟәшақәа имҩаԥыргаз ареидтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа ирылҵшәаны иаарԥшуп 624 амҩатә ԥҟарақәа реилагара, 56-ҩык амашьынарныҟәцаҩцәа арыжәтә џьбара ыжәны амашьына аԥсхы ахьыркыз азы ахараԥса дыршәоуп. Автоинспекциа асистема ирццакны амашьына аныҟәара азы жәибжь ҭанагалеит, административ зинеилагарақәа рзы ақәҵарақәа амашьынақәа зтәу аҳәынҭавтоинспекциа астационартә ҭыԥқәа рҟны ирырҭоит. Убри аан иазгәаҭатәуп амҩатә ԥҟарақәа реилагара аҭыԥ амазу иамамзу агәаҭара шалшо Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра асаит аҟны автотранспорт ашәҟәы ҭагаларатә дыррақәа рала.